Ja hakkame mänguga pihta. Viljandi paneb palli mängu. Jürgenson. Pallikasti nüüd on raske ja latis käib ära ja uuesti on pall lahti ja maandub võrgu peale. Nõrm oli olukord. Ja vahetud tuleb Tkachuk. Pallikasti. Ja lükkab oma värava peale ja siin sahistatakse oma võrku. Kas oli see nüüd see premium liiga debütant Kaur Thomson õnnetult üritas küll pead vahele saada, näeme kohe kordust ka kandult pall ette ja uuesti Jürgenson, kas nüüd on Putnik uuesti ja kes nüüd selle palli sisse pani? Kas see oli Putnik? Putnik igatahes tähistab, nagu see oleks tema olnud, aga esmapilgul tundus, nagu oleks taaskord kaitsjast läinud. Igatahes 28. minutil Levadia 2-0 ette. Ja kohe vaatame kord. Noh, igatahes Putnik siin kõigil. Kanda nüüd selle langi vastu. Saab mööda. Astub veel ühest mehest mööda, lükkab ärava ette ja pall on võrgus. Mark Oliver Roosnup 45. minutil. Teeb seisuks 3-0, tulevik jätab teisel pool ise löömata, laseb liiga lihtsalt kandol taas äärelt kasti minna ja üks lisaminut ka pool ajal, aga seis läks nüüd hulga kehvemaks, kui tuleviku poolt vaadata. Palli taga Hunt lööb ja müür saab kergelt seal jala vahele. Hunt siis ei ole premiumiligas ka veel väravat löönud, aga nüüd on pall siin lahti värava ees ja ei tule tulevikult tagasi seda. Ja saage nüüd on Peips. Peips läheb siit kohe proovima ja lööb ja küljevõrku. Ennast tõestada. Tkachukilt superpalli nii taha Andreev. Andreev läheb tõstma ja tõstab värava peale. Morelli paneb käed. Ja nüüd on Andreev kastis ja sai küll näpud vahel. Tuleb pall ka Enesterov ei saa pead vahele. Vähemalt hetkeks liigub Levadia uuesti lähemale. Florale ja lõpuvile kõlab ka nii. 3-0 võit kirja. Tööpäev korralikult tehtud ja